Toi aussi, ça t'arrive d'avoir du collage. J'explique tout de suite comment régler ce problème-là. C'est parti. Premièrement, si tu as du collage, vérifie que ton poste n'est pas en sous-intensité. Deuxièmement, regarde si ton électrode est en bon état. Là, on peut voir que l'enrobage est complètement disparu, on n'en voit que l'âme. Et là, c'est inutilisable. Au contraire, tu as ton bout d'électrode forme un léger cratère à l'extrémité, c'est parfait. Troisièmement, ton électrode ne vient pas la taper comme ça. Il faut considérer que vous allumez une allumette, comme une allumette, très doucement. Et là, une fois que vous arrivez en contact, vous levez légèrement une demi-seconde et là, l'arc se déclenche et vous pouvez commencer à souder. C'est parti.